Jste na řadě potom vy dva, že? Ty jdeš, vole. Drž, Moja já jsem reč. šel první, vole. Ganžová hrdlová. Vytestujeme Mariánky, Fanky, dobrý haš. A jeden bod si dáš, punk. Není čo rozmýšľať. Ožívaš, požívaš. Jak máš prachy, tak pozývaš. A po baroch sa ozýva. O jedno pivo prosím. Nastihne žiadne hore nosy, keď kosačka kosí a ten, kto masku nosí, ju zhodí. Keď mu stúpi, hoši prešíbané, hlúpi ťahajú šlúky, jak krv upír. Do hlavy šupí, následne pekne v rade. Som rozletaný, kade tade. Som rozjebaný, v každom páde. Na šrot, brácho, triezvy, ťažko, brácho. Promile pridáva na sile, tak fuck off zákon. A kde som bol, pacho, ako spolník, môj divoký dvojník, mení podnik za chodník. A spytý Michadelik, okej. Peace. Chalani zakalia, aj babi zakalia. Ganžová handlova, tak zakalím aj ja. Komplot ide pár, dva. Dým sa nožom krája a ty len zdvihni pracké hory, ak si haj, dvakrát. Chalani to zabalia, baby to zapália. Ganžová handlová, tak zakalím aj ja. Komplot ide pár, dva, dým sa nožom krája a ty len zdvihni pracké hore, ak si haj. Ďakujeme. Nápad. A ty jde Klára a Robert. A nedáme Robert. Gadget dáme úplne na koniec. Pretty Gadget ide na konci. Teraz ešte si dáme každý solovku. Ale... Co si dáme my? Utěkaj. Holky taky šlo, tak si zober. A já nepálím weed a já rolím s ňou. Ne, to si dáš oheň. Na straně. Tak si dajte ty Rob Hypemana, keď ona povie Ne, já si dám pak sadáka v Pretty Gadget. Jaký dobré to A z čistý značky jsem jako on? Na ní skočil právě. No, práve tak, no, tak to bude. Budeme sa vymieňať za kamerou. Co? A pak se to otočíš a tam máš jen No, tak si... Nejlepší tak Máš si ten krát. oheň pokope? To je ono, nie? To je ono. Asi takto, že? Někam. A já nepálím weed. Nechám pevkové potazí. Naopak. Co nemá tak dlouho. To je oheň. Aha, tak toto ide. Som nožej. Najdi si to. Hele, kterýma tágama jezdíme? Já můžu mít jako by to. Nejhodnější tak si zase 90 do dlouhej. Ne, že to bylo na tu transku, jako na tramvaj. Na tramvaj určite. Ne, na transku. Říkal jsem vám, jak se Rex bol transku vezme. Jo, ja som vedela. Videla. Díky, aspoň já to nechci vědět. Tak to kámo chceš. Nechci. On co s tím píší.